Durante loron rua hala'o asaun manifestasaun iha resintu Parlamentu Nasionál, komandu konsege identifika manifestante inklui provokadór hamutuk na'in 12. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, ba jornalista sira, kuarta-feira loron 18 fulan Setembru tinan ne'e. Nia informa, durante loron rua hala'o manifestasaun ne'e, Komandu PNTL identifika ona manifestante balun, inklui ema ne'ebé tuda subar, no sira ne'ebé sunu kareta, no halo rahun postu tránzitu iha Caicoli ne'e. Relasaun ba seguransa mós manifestasaun husi estudante sira ne'ebé tama ona ba loron tolu ohin loron. Husi observasaun ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste halo, manifestasaun husi estudante sira la'o di'ak tebetebes, mezmu iha loron primeiru mosu mós anarkismu balu, ne'ebé rezulta kareta tolu hetan estragus, polísia ida hetan kanek, no manifestante ida mós hetan kanek. Tama ba segundu dia, horisehik, númeru manifestante aumenta barak, atuasaun polísia kontinua kontrola, i depois hamosu mós anarkismu balu, arredores ka resintu UNTL mós Parlamentu Nasionál, ne'ebé kauza kareta ida hetan sunu, postu tránzitu PNTL nian mós hetan estragus, manifestante na'in rua hetan kanek, polísia mós hetan kanek. Polísia Nasionál Timor-Leste hakerek apela ba alin manifestante sira katak direitu espresaun ideias, hanoin, krítika ne'e garantidu iha Konstituisaun Timor-Leste nian no lei sira. Maibé husu ba alin sira, estudante sira, juventude sira no sosiedade sivíl atu manifesta ita-boot sira-nia hanoin, ita-boot sira-nia krítika ho dalan konstrutivu, hasoru ita-nia órgaun soberanu sira. Tanba kuandu ita halo manifestasaun uza parte terseiru tama hodi estraga ita-boot sira-nia manifestasaun, ne'e ita-nia Estadu Timor-Leste mak naran aat, i depois manifestante rasik bele submete ba prosesu investigasaun kriminál, liuliu sira ne'ebé mak organiza, tanba ita-boot sira-nia karta ne'ebé mai katak manifestasaun ne'e manifestasaun ne'ebé mak pás no trankuilu. Hakarak husu mós ba komunidade Timor-Leste laran tomak atu kontinua hakmatek, koopera ho Polísia Nasionál Timor-Leste no autoridade seguransa sira seluk, hodi kontribui ba iha orden públika ne'ebé mak organizadu no pás iha ita-nia realidade. Informasaun di'ak ne'e mak ha'u hato'o ba maluk sira, i obrigadu. Aleinde ne'e, nia hatutan iha manifestasaun loron rua ne'e, mosu terseira pesoa ne'ebé mak halo barullu, inklui tuda hodi hamosu situasaun manas. Durante manifestasaun ne'e identifika katak falta de kontrolu husi autoridade seguransa husi EUTL rasik, inklui membru PNTL, ikus mai terseira pesoas aproveita oportunidade iha manifestasaun refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.